E-touez an darvoudoù a vo diouto daoust d'ar C'hovid e taol-kurun, un droiad louzaoua e Molan, hirio goude mern, ha da bemp eur, enlinenn ar wech-mañ, ur brezegenn diwar-benn an naonegezh-veur e Bro-Iwerzhon gant Régine Guillamot. E-kreiz an 19 kantved e oa marvet ur milion a dud e Bro-Iwerzhon gant an naonegezh-veur. Ur gwir enkadenn, seizh bloaz da heul, gant avaloù-douar brein, 'blam d'ar mildiou. Met n'eo ket tout. Meur a zoare a zo da gontañ an istor. Régine a glask displegañ ar fedoù. Boued a oa, leizh, boued a oa, hed-ha-hed. Hag a-hed an naonegezh, a-hed ar bloavezhioù kriz-se 'veze kaset boued da Vro-Saoz. Rak Iwerzhon e oa liorzh Bro-Saoz. 'Blam e oant katoliked, difennet komz yezh iwerzhoneg, difennet mont da skol, difennet prenañ douar, difennet bezañ perc'henn, difennet mont d'an iliz, setu. 1,5 million a Iwerzhoniz a oa aet kuit da vroioù all, dreist-holl da Ganada. N'eo ket echu an istor, a lavar Régine, o tiskouez buhez ar repuidi a-vremañ. Ur vanifestadeg a oa bet aozet dilun e Kemperle da sikour ur familh deus bro Kongo, un tad hag e c'hwec'h bugel kaset er-maez d'ar c'hentañ a viz C'hwevrer. N'hellomp ket cheñch an istor, met an traoù a zo oc'h ober bremañ a c'hellomp klask gwellaat stad anezho. An dud a zo klask repu a-gleiz hag a-zehou ha n'hellont ket chom 'barzh o bro. E Breizh ez eus plas, ez eus lec'h evit an dud ha tud evit sikour anezho. Ar brezegenn a vo kinniget hiriv da bemp eur dre internet, sonerien ha dañserien a vo da heul.